Siasa cia kwingatwa kwa ngavana Kawira nithiritwe nende ikimata ntere cia Embe Central mathikone, na aria asiasa baikinyitie ntere wi MCA bakiuga uti wo batitikite kwinga ngavana Kawira, indi nika baronde Meru kayukumite rinyene, bona nika bonokie kaunti ya Meru. Ngavana Waiguru akioneka kumurikwa bunene arekana na siasa cia kaunti ya Meru. Dennis Mugendi. Atongeria mwanya mwanya baria barasabikaira kwingatwa kwa ngavana Kawira Mwangaza bakinyite kiathone kia mathiko ja mukuru Francis Ikangu Ntwaraibu, ithe wa Ronald uria ni mukiki wa mubunge Dan Kiri wa Karitho, nturene ya Baibariu Kiutine Athi Rujine. Kiathone mubunge Kiri mwene akinyite, kiriro kiabo kiri we na abunge bangi o amwe na maseneta ni ati bakabaringa nthi Kawira aregi kwebebirwa buru, niuntu bariuga acoka Meru ari bakinyanga boke tubi, bakarira bagie miruki. Na ndua ri mbuya utubukari uu. Batu tuticukumi ni MPs ku impeach Kawira. Tuticukumi ni kinya muntu kinya uriku. Batu assembly itwe twonete thina yai. Kago muntu urareta ndene twe wiji kong'onia yo. So, bara bakuthiurunga bakiuga batu twasukuma ni MPs, twasukuma iba, batu tuticukumi. Batu itwe twitaa MPs twabera tukumbirwa ariku, na bakiumba kwendelea kuromba na inya. Ukeja kwithira turaugire yes, Kawira acoka Meru na agatukatha. Nawe kindi kinyirire ibo au, muntu naragenerua kathita kiria i Murungu, ita ibutulia inya maru kwa president, ukea kurega mwekuru acoka Meru, nontu acoka Meru uni andinja. Na inya utiona, kinya babu butiona thiri kuno. Kinya bakende na bataitu bationa thiri. Mwekuru ari ya mandibuti kuno atangaita twende. Na mandabuti atithuki, indi mwama mheshimiwa, ajitwa abukenirie, ita ibutulia inya maru kwa raisi, eri ubukende mwekuru wake agwija njira iringi, nontu ake atwona thina. Bunge ibunge. Gatubua bututetherie, raisi etu ru twerwa atiri, ndira ringi neejire kuno na Gachagua baturi bo batetheria mama. Itukuromba thaa ii batethie wananchi ba Meru bara baingi. Nontu tutigwaga wira ati antu bature inya babute abage. Na nankwenda ubwakikishira, Bwana Karuti na Mantheli nabo bangi, mwekuru aticoka yo ringi. Nontu utiu, hakuna vile rais wa Kenya anaweza kupuuza viongozi 73 dhidi ya mmoja. One against 72, kwani rais si anataka kura? Si anataka viongozi wenye watamtafutia kura? Sasa ataendaje kusikiza mtu mmoja kati ya watu 70? Kwa hivyo kama watu 70 wamesema hawataki huyu mtu, na sisi watu 70, kwa sababu hata wabunge wote hatumtaki. Amesema sisi ni makatelo. Ya mwisho augire Kili na atagirite mbwa au ndeke. Sasa huyu mama hana heshima. Ile ingine, ile impeachment ingine mimi nilisimama na yeye. Na nikaomba hao wampe nafasi. Tukasema tumpe nafasi na nikamwombea nafasi sana hata kwa masenators. Sasa ile asante aliona akufanya ni kuniita cartel na kusema nimejaza visima vya maji kwa tumbo yangu. Sasa saa hii mimi naungana na ma MCAs. I'm giving them my moral support. They have all my blessings. Dennis Mugendi, Weru TV, nturene ya Baibariu, wandine ya Athi Rujine, Igembe Central, kaunti ya Meru.